Et on se retrouve pour une toute nouvelle vidéo sur ce CZ75D compact. Donc je vais présenter tout mon matériel plus ce petit jeu. Voilà. Donc on va commencer par ça, par les gants bien sûr. On va commencer par la protection. Donc voilà les gants. Donc vraiment de résistance. Voilà, on voit bien que... Ouais, c'est du bruit. Après, on va passer à la casquette. Donc voilà, c'est une casquette toute simple. Hein. Voilà. Voilà, nickel. Après, on passe à la deuxième casquette. Je la retrouve. Alors, attendez. On passe à la cagoule parce que je retrouve pas la casquette. Ah, quand même. Donc, elle est là. Donc voilà, petite casquette. Donc voilà, elle va très bien. Nickel. Après, ensuite, on va commencer la cagoule. Voilà. Voilà la cagoule. Voilà, elle sert bien. Voilà. Après, on va passer à cela. Voilà. Passer. Alors, j'ai perdu le mot. Voilà. Ça, voilà, en extérieur, c'est très bien, très pratique. Voilà. Donc, après, on va passer au chargeur. On va passer au chargeur. Donc, voilà. Voilà, c'est un chargeur plus simple. Hein, Après, on va dire. Après, je vais chercher le chargeur. Attendez, je me laisse pour 2 secondes. Donc, voilà, attends. Donc, voilà le chargeur. Bien sûr, c'est du CO2 sur cet arbre-là. Sur le CZ75D. Voilà. Là, vous voyez bien, le chargeur. Là. Ça, je vais vous montrer tout ça après. Donc voilà, c'est du CO2. Gamo, bien sûr, d'un gamo. Voilà. Tout simple. Après, je vais vous présenter l'habit qu'il y a juste à l'intérieur. Voilà. Donc, on a les billets. Si vous n'en savez plus, c'est dans les commentaires. Donc voilà, c'est des billes. C'est des billes noires. Après, on va faire le... Voilà, il est là. Voilà, il est là. Voici le chargeur. Voilà, et là vous avez juste à charger. Puis vous tirez un rafale. Voilà. On n'a pas besoin de recharger à chaque fois qu'on tire. Tu recharges une seule fois et tu tires tout chargé. Ça c'est pratique. Voilà. 177 cal 4,5 mm BB. Voilà, ça donne tout ça. 2 joules,7.
ici. On veut changer, vous allez entendre le bruit. On change comme ça. Vous avez juste à tirer. Voilà. On est tout ça. Et voilà. Voilà. Voilà, comme ça, tout simple. Donc, vous pouvez faire là. Ça. La sécurité est juste là. Voilà, là où j'ai plus mis sécurité, là je mets la sécurité. Donc voilà. Après, on va passer au sac à dos, sacoche, tout ça. Donc j'ai oublié vous dire, voilà. Vous avez un petit bâton juste pour faire ça. Donc voilà, en fait, c'est pour descendre le truc et le bloquer. Et puis mettre les billes. Pour insérer les billes dedans. Voilà. Juste ça, tout simple. Juste à la faire glisser et à la bloquer au petit trou là. Bon, après, bien sûr, pour la remettre, on fait ça. Il y aller vraiment doucement. Voilà. Puis là, il est remis. Voilà. Donc, voilà. Voilà. On va passer à la sacoche. Donc voilà la sacoche. Franchement, bonne qualité. Hein. Donc voilà. Grande pochette ici. Voilà. Là, vous ouvrez, vous fermez, ça va bien. Donc, là, on peut ranger beaucoup de choses, billes, chargeurs, enfin à peu près tout et tout. Quoi. Donc voilà, après on peut fermer comme cela. Voilà, vous ouvrez. Et ici, on peut mettre bien sûr les chargeurs. Donc le chargeur là. Voilà, vous faites ça. Et en guette d'airsoft, vous êtes comme ça. Guette d'airsoft. Vous faites ça. Et vous mettez le chargeur. Et voilà, donc c'est vraiment du rapide. Voilà, ça comme ça. Franchement, il y a beaucoup de place. Hein. Donc après, on continue cette vidéo qui sera comme cette vidéo. Et voilà, le sac à dos. Voilà, le sac à dos. 2 CO2. Je vais vous montrer. Voilà. Donc, voilà le profond. Voilà. Voilà, c'est assez profond. Franchement, vous pouvez mettre tout ce que vous voulez. Hein. Si vous avez une mitraillette, vous la pliez puis vous la rentrez dedans. Quoi. Vous la démontez pour certains. Bon voilà, c'est la fin de cette vidéo. N'hésitez pas à liker, à vous abonner et à mettre beaucoup de commentaires. Vous êtes beaucoup à me demander plein de choses. Voilà. Puis n'hésitez pas à vous abonner surtout. Juste en bas, mettez la cloche de notification. Ciao ciao.